Чӑваш тухтӑрӗсене Китайри ӗҫтешӗсем вӗрентеҫҫӗ. Ытларах сиплевҫӗсем ачасен сывлӑхне тишкереҫҫӗ. Асӑннӑ ҫӗршыври ертсе пыракан специалистсем Чӑваш Ене тӑватӑ куна килнӗ. Талӑкра йывӑр чире парӑнтаракан шӑпӑрлансен чирӗсене сыватмалли 20-25 меслет тупса палӑртаҫҫӗ. Сӑваплӑ професси ӑстисем Чӑваш Республикин ӗҫлевпе социаллӑ хӳтлӗх министерствин Шупашкарти ача-пӑча реабилитаци центрӗнче йышӑнаҫҫӗ. Икӗ ҫул каялла ача-пӑча фончӗпе правительство ятарлӑ килӗшӳ алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Унпа килӗшӳллӗн халӗ Китайри тухтӑрсем те ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем пирӗн чирлӗ ача-пӑчасене пӑхса тӗрлӗ тӗслӗ пулӑшу тата мӗнле меслетсемпе ӗҫлемелли майсене ӑнлантарса параҫҫӗ. Тухтӑрсем валли питӗ пысӑк опыт. Тӗрӗссипе каласан, врач-педиатр, невролог, ортопед, лечебный физкультура тухтӑрӗ тата физиотерапи тухтӑрӗсем пурте паян вӗсем хушшинче пӗрле ачасене пӑхса опытпала паллашаҫҫӗ. Пӗрлешсе ӗҫлени вӑйлатать. Опытпа пайлашни медицина тытӑмӗнче уйрӑмах кирлӗ. Китай медицини паянхи кун питӗ пысӑк шайра шутланса тӑрать. Ҫавӑнпала та эпир вӗсен методологисене, технологисене питӗ хавас хамӑр центрта пӗрле ачасене пулӑшма ҫирӗплетнишӗн. Специалистсем «Панда» проекта Китайпа Раҫҫейри медицина технологийӗсене малалла тӑсас тӗллевпе аталантараҫҫӗ. Светлана Андреева ултӑ ҫулти ывӑлӗпе виҫӗ ҫул ҫак центра ҫӳрет. Вӗсем ҫемйипех Костьӑн урине операци тӑвасси пирки шутланӑ. Анчах иккӗленӳ туйӑмӗ пулнӑ. Халӗ вара тухтӑр вӗсен шухӑшне ҫирӗплетрӗ. Ывӑлпа Андреев Константинпа реабилитационный центра килтӗмӗр. Китай специалисчӗсем патне. Вӗсем кирлӗ сӗнӳсем пачӗҫ. Хӑйсем патне операци тума чӗнеҫҫӗ. Пире вӑл сӗнӳ парчӗ ура ҫинче операци тумашкӑн вӑхӑтра. Кайран реабилитаци лайӑхрах пулать терӗ. Ачана утса кайма та ҫӑмӑлтарах пулать тесе каларӗ. Сывӑ пурнӑҫ йӗрки – сывлӑх никӗсӗ. Ачасен сывлӑхӗпе ҫыхӑннӑ ҫивӗч ыйтусене татса парас тӗлӗшпе тухтӑрсемпе пӗрле тӑрӑшни ҫав тери пӗлтерӗшлӗ. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Анна Центовская, Игорь Зверев.